Helo, fe enw I yw Katie a dwi'n gweithio fel radiographer yn ysbyty Twysog Charles ym Merthyr. Es I ysgol gyfun Ryd y Wain, lle nes I astudio 3 pynciau lefel A. Y rhain oedd bioleg, y Welsh Bac ac addgorff. Fe ges I 2 gradd A a gradd C, a wnaeth caniatáu fi wedyn mynd I Prifysgol Caerdydd I astudio radiography. Dwi'n credu mae'r gallu siarad Cymraeg yn rili pwysig I cael pobl sydd yn siarad Cymraeg mewn ysbytau ar draws Cymru, oherwydd mae lot o pobl sydd eisiau derbyn eu gofal yn Cymraeg. Un adeg sy'n sefyll allan I fi oedd pryd daeth claf I mewn i'r adran I cael x-ray. Oedd y claf da dementia, oedd hi'n eithaf upset, ddim rili'n deall beth oedd yn mynd ymlaen. A pryd cerdded I mewn i'r ystafell, o'n i'n gwisgo fy badge sy'n dweud Cymraeg, a oedd y patient yn edrych a dweud, o, siamai? So, oedd hi instantly yn relaxed wedyn, pryd oedd hi'n sylweddoli bod fi'n siarad Cymraeg hefyd. So, wnaethon ni wneud yr x-ray o fi'n dweud wrth hi beth oedd mynd I digwydd yn y Gymraeg. A oedd e'n jyst neis bod y claf yn gallu cael y gofal oedd hi eisiau yn ei iaith oedd hi'n deall. So ie, dwi'n credu mae'n rili bwysig a y mwy o pobl ni'n gallu cael sy'n siarad Cymraeg dros yr ysbytau bydd yn grêt.